Maluk telespetadores sira, GMN TV no ouvintes Rádio Nacional FM. Aprezentasaun dala ida-ne'e halo iha Kapela São José, Parókia Becora. Reflesaun ba dala ida-ne'e, ita reflete kona-ba ema ne'ebé di'ak iha buat ki'ik, sei di'ak mós iha buat boot. Evanjellu foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 16, versíkulu 1 to'o 13. Mai ita lee hamutuk, hafoin ita halo reflesaun. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia-tun ba eskolante sira. Ema riku ida iha sasán barak, nia hili ema ida atu haree nia sasán. Riku ne'e rona katak nia ema ne'e halakon tiha nia sasán barak. Tan ne'e, nia bolu ema ne'e hodi husu: Sá mak ha'u rona ba ó kona-ba ó-nia hahalok? Haktuir ó-nia servisu, basá ohin ba oin ó sei labele kaer tan ó-nia servisu ne'e. Ema ne'e hanoin iha nia laran: Ha'u-nia na'in hasai karik ha'u hosi servisu ne'e, ha'u sei halo sá loos? Basá fila rai ha'u labele, husu ezmola ha'u moe. Ha'u hatene ona atu halo oinsá, atu ema ruma bele simu netik ha'u wainhira ha'u husik tiha ha'u-nia servisu. Nune'e, nia bolu tiha sira ida-idak be deve hela nia patraun, nia dehan ba ida uluk liu: Ó deve ha'u-nia patraun hira? Ema ne'e hatán: Mina kalen 100. Nia dehan fali ba ema ne'e: Tuur lalais, kaer ó-nia resibu hakerek de'it 50. Tuir fali, nia husu ba ida seluk: Ó deve hira? Ema ne'e hatán: Trigu karón 100. Nia hatete ba ema ne'e: Kaer ó-nia resibu hakerek 80. Patraun hahi'i tiha ema aat ida-ne'e, tan nia hatene moris. Basá ema mundu ninian hatene moris ba buat ho maluk sira, liu fali ema Maromak ninian. Ha'u dehan kedas ba imi, habelun malu ho osan be la folin ne'e. Atu wainhira osan ne'e mohu tiha, belun sira sei simu imi iha reinu rohan-laek. Ema ne'ebé hatene haree sasán uitoan, nia sei hatene mós haree sasán barak. Imi la hatene karik kaer imi-nia osan folin-laek. Sé mak beik atu tau iha imi-nia liman sasán folin boot? Imi la hatene karik tau matan ba ema seluk nia sasán. Sé mak beik tau iha imi-nia liman imi-nia sasán rasik? Atan ida labele serví ba patraun na'in-rua. Basá nia serví ida hodi husik ida seluk, i nia sei hadomi ida hodi hewai ida seluk. Imi labele serví Na'i Maromak hodi serví mós osan. Maluk sira, ohin loron, ema barak, mezmu iha ita-nia rain Timor, ema barak ita haree, uma muralla hale'u ona, uma riin koluna ona, kakuluk kalen ona, travesaun sira dala barak besi. Uma oin enfeita ho ai-funan furfurak, ai-oan furfurak. Maluk sira, sira-ne'e hatudu katak ekonomikamente ohin loron ema komesa dezenvolve. Ema komesa iha osan, ema komesa iha sasán. Maibé maluk sira, mai ita hanoin. Iha momentu ne'ebé ita komesa fó atensaun boot atu hadi'a ita-nia vida, ita-nia moris iha mundu ne'e, osan komesa kesi ita. Osan komesa bolu ita-nia atensaun boot. Osan halo ita fó tempu barak liu atu bele hetan osan mós barak liu. Maluk sira, iha momentu sira hanesan ne'e, ita dehan katak Jesus Kristu nia liafuan bolu ita-nia atensaun uitoan kona-ba ita-nia moris loloos iha mundu ida-ne'e. Ne'ebé ohin ita rona Evanjellu nia remata, Jesus dehan: Ema ida labele serví ba patraun na'in-rua. Ema nia patraun labele osan, labele Maromak. Ema labele serví osan, labele serví Maromak. Maluk sira, ho ida-ne'e halo ita hanoin. Jesus hanesan tau ita entre espada ho parede. Husik oan, husik osan, ohin loron ita dehan katak imposivel ema moris iha mundu la ho osan. Imposivel ohin loron ema moris iha mundu la servisu. Imposivel ohin loron ema moris iha mundu la eskola. La eskola, la iha servisu. La iha servisu, la iha osan. La iha osan, labele hadi'a moris, labele hadi'a uma, labele sosa motór, labele sosa karreta, labele halo buat seluk ida. Maluk sira, Jesus la'ós atu dehan mai ita hodi moris terus iha mundu ida-ne'e. Maibé Jesus fó hanoin mai ita katak ita iha ita-nia patraun ida. Ne'ebé ohin iha ai-knanoik ne'ebé Evanjellu haktuir dehan: Iha patraun ida, iha sasán barak. Nia buka ema ida ne'ebé nia fó fiar nia sasán sira atu ema ne'e tau matan. Maibé, dehan katak patraun ne'e rona informasaun kona-ba ema ne'ebé nia fó fiar atu tau matan ba nia sasán. Ema ne'e halo sala. Ema ne'e gasta patraun ninia sasán barak hanesan ninian, nia la respeita, nia la kuidadu. Tanba ne'e, patraun mai bolu nia hodi dehan: Ha'u rona ó-nia hahalok la di'ak, buat barak ne'ebé ó halo la loos. Tanba ne'e agora ha'u husu ó fó konta. Halo relatóriu, hato'o ó-nia servisu mai ha'u. Hafoin patraun dehan momoos kedas katak: Hahú agora ba oin, tanba ó servisu la di'ak. Ha'u fó konfiansa ba ó, maibé ó-nia hahalok la hatudu katak ó merese atu kontinua ha'u fó konfiansa. Tanba ne'e ha'u-nia konfiansa ha'u foti hosi ó, ha'u dada hosi ó. Hahú ohin ba oin, ó la servisu tan. Ó para hosi servisu ne'e. I ema ida-ne'e, nia prudente, nia matenek, nia hatene. Kuandu nia rona nia patraun dehan ba nia katak: Hahú ohin ba oin, ó para ona, ó la servisu tan ona iha ne'e. Ema ne'e hanoin: Ha'u sei halo saida? I nia dehan buat rua. Atu ke'e rai, fila rai, ha'u fraku. Ha'u la preparadu ba ne'e. Ne'e servisu todan, ha'u labele. Atu husu ezmola tane liman, ha'u moe. Ema ne'e koñese nia an. Ema ne'e hatene nia an. Tanba nia hatene nia an, nia hatene prepara ninia futuru. Prepara tempu ne'ebé tuirmai. Kuandu nia patraun hasai nia hosi servisu, nia atu halo saida? Entaun maluk sira, nia aproveita tusan nia patraun nian ne'ebé maka ema seluk husu hosi nia. Ne'ebé tuir Evanjellu haktuir dehan katak ida mina kalen 100, ida fali trigu karón 100. Maibé nia halo deskontu ba ema ne'ebé husu empréstimu ninia patraun nia sasán ne'e, ho nia objetivu katak nia kria relasaun di'ak ho ema sira-ne'e. Atu ikus mai, kuandu nia sai, ema sira-ne'e bele tulun netik nia, tanba nia halo ona karidade. Entaun nia bá bolu ema sira-ne'e mai. Ema ne'ebé deve ninia patraun mina kalen 100, nia dehan: Ó tuur, halo fali resibu foun. Ó la hakerek 100, maibé hakerek 50 de'it. Ko'a tiha sorin balu, ó selu de'it sorin balu. Hafoin ba ida segundu. Maluk ne'e deve foos hare saku 100 haruka ko'a tiha 20, hakerek de'it 80. Ida-ne'e maka ema ne'ebé hatene moris, hatene prepara ninia loron tuirmai. Maluk sira, Jesus Kristu bolu ita-nia atensaun atu ita hatene prepara an, hatene uza didi'ak loron ohin atu prepara loron aban. Ema ne'e, kuandu nia rona ona nia patraun dehan katak ó la servisu ona, nia uza didi'ak nia patraun nia sasán, hodi hadi'a nia relasaun ho ema ne'ebé husu empresta sasán sira, ou deve nia patraun nia sasán sira. Nia ko'a ida kalen 50, fó gratuitu kalen 50. Karidade ne'ebé nia halo ba ema ne'e ho intensaun atu ema ne'e bele halo karidade ba nia iha loron ikus. Hafoin ida seluk hare saku 100, nia haruka ko'a tiha 20, selu de'it 80. Ne'e mós karidade. Nia halo di'ak ba ema sira-ne'e, atu aban-bainrua nia patraun hasai nia karik, ema sira-ne'e mós bele halo di'ak ba nia, sira bele hanoin nia. Maluk sira, saida mak Jesus Kristu hakarak hameno mai ita, hakarak hanorin ita ba evanjellu ida-ne'e? Buat rua. Ida dehan katak iha ema riku ida ne'ebé iha sasán, hafoin fó fiar ba ema baibain ida atu tau matan. Evanjellu ne'e ko'alia mai ita sira-ne'e ida-idak. Ita iha ita-nia patraun ida. Ita-nia patraun ne'e mak patraun na'an moris ne'e nia na'in mak Maromak rasik. Entaun Maromak entrega ita-nia moris mai ita atu tau matan maibé tuir patraun ne'e ninia hakarak. I hanesan patraun ne'ebé haktuir iha evanjellu. Fó fiar tiha ba ema ne'e atu tau matan ba nia sasán, maibé ikus mai ema ne'e uza sala fiar ne'e, i patraun hirus. Ida-ne'e atu dehan mai ita katak ita simu tiha moris ne'e hosi Na'in ida mak Maromak. Simu tiha mundu ne'e hosi Na'in ida mak Maromak. Ikus mai ita uza mundu ne'e tuir ita-nia hakarak, ita uza sala la tuir patraun ne'e ninia hakarak, la tuir Maromak ninia intensaun. Nune'e mós, dala barak, ita uza ita-nia tempu la tuir Maromak tempu nia na'in, tempu nia patraun. Ita uza ita-nia moris, uza grasa be Maromak fó mai ita, la tuir Maromak nia hakarak. Tanba ne'e, Maromak loron ida husu responsabilidade. Ó uza moris ne'ebé ha'u fó ba ó ne'e, ó uza oinsá tanba ha'u rona, ha'u haree, ha'u akompaña. Ó halo buat barbarak nar-naran de'it, moris ne'ebé ha'u fó ba ó, ó la uza tuir ha'u-nia hakarak, ó hanoin katak moris ne'e na'in mak ó. Ne'ebé primeiru, fó hanoin mai ita katak Maromak sei husu konta mai ita loron ida. Ita sei halo relatóriu kona-ba ita-nia hahalok hotu iha moris ida-ne'e loron ida. Tanba ne'e keta haluha ida-ne'e. Moris iha mundu dala ida de'it. Fó atensaun bá. Moris ne'e ita la sosa iha merkadu. Timor Plaza de'it mós la fa'an moris ne'e. Kios ka loja la fa'an moris ne'e. Moris ne'e ita la hili iha dalan ida. Moris ne'e ita simu hosi Maromak. Ne'e buat primeiru ne'ebé Jesus hakarak fó hanoin mai ita. Buat segundu, Jesus fó hanoin mai ita. Hatene uza didi'ak rikusoin mundu nian. Rikusoin ne'ebé Maromak fó mai ita, uza didi'ak bá. Tanba rikusoin ne'ebé Maromak fó mai ita, rikusoin ne'e la'ós buat aat, la'ós venenu, la'ós atu habadak ita-nia destinu iha mundu ne'e. Rikusoin ne'e labele sai ita-nia patraun. Pelu kontráriu, rikusoin ne'e fasilidade. Rikusoin ne'e materiál. Rikusoin ne'e ita-nia sasán. Rikusoin ne'e patraun mak ita, na'in mak ita. Tanba ne'e uza didi'ak sasán sira mundu nian, maibé sai nafatin Maromak nia oan di'ak, sai nafatin Maromak nia ema ne'ebé di'ak. Ne'ebé keta haluha. Osan ita-nia rikusoin, osan ita-nia sasán, Maromak ita-nia na'in. Maromak fó moris mai ita, Maromak fó mós rikusoin, fó mós grasa moris nian mai ita. Maibé, ita labele troka Maromak ho rikusoin mundu nian. Tanba ne'e maluk sira, mai ita uza didi'ak ita-nia moris iha mundu ne'e. Uza didi'ak ita-nia osan, uza didi'ak ita-nia rikusoin iha mundu ida-ne'e. atu prepara ita, aban-bainrua, tama iha Patraun Jesus Kristu ninia uma, mai ita dala ida tan fó hanoin ba malu. Rikusoin ne'e ita-nian, ita-nia sasán. Ita mak patraun ba rikusoin. Maibé Maromak mak ita-nia patraun. Tanba ne'e, uza didi'ak osan ba, atu bele manán Jesus Kristu nia reinu, reinu rohan-laek lalehan.